Oman, katotohanan an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath
Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart to Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. At nag-uulay-ulay pa kami ni Pading Jory. Hindi ako may intro ng mga tulos nagluluwas Nabanya to sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Dun Cabrillas. Sa transmitter si Tony Matic Saison. Mainit na naman ang kamugtakan po ka na sa tuyang panahon. Amay si Jimmy Guanson pala nanyaon duman sa transmitter. Sabi ni Architect Jake Alvaro City Architect na Ciudad din Iriga. Ano nga inita nag-i-stick nan sa kuyang ATM di sa BD Ungunyan pambihira. Baka nga ini mayo ng laog o sobra nin laog. Maray, kung magsobraan na laog kan ATM, pero kung mayo ng laog yan po ang problema.
Hoy, kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Merkado Publiko Kana, Syudad din Iriga. Hoy, aldaw pala ngunya ni na saod na naman kung kaito kan panahon. Darming dakulan na tao na mga nagsasaod dyan sa Merkado Publiko. Pero ngunya, dakul pa man girara yan nagsasaod dyan. Lain sabi kan ibabagang mga may pwesto dyan, no rin daw ngayon mga riribayan an Merkado Publiko kan Iriga, lalong-lalo na nga itong nasulo na porsyon na pigtitindahan ni mga bagas. Report! Pero nasa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat, karandang Philip, maray na pagkaaga. Abana, nasa moyang barangay sa Nabwa, iyon inaagyan kan mga bihikulo pasiring dyan sa syudad kan Iriga. Kaya grabe niya ako, traffic sa barangay. For medyo nakaiguan in road closure, kasubago pa kami na pagkaaga, karandang Philip, and connection kay ni pong Buwa-Buwaan Festival ngunyan na pagkaaldaw and ngunyan na petsa 2 pinagpunan alas 6 ni na pagkaaga karandang Philip ini pong sarabay-sabay na mga aktibidades sa Banuan kan Nabwa. Yaon dyan ang Miss Gay Alinsangan 2024 Festival Costume Parade and Competition. Yaon dyan ang Buwa-Buwaan Street Dancing Competition, nagpapadagos sa mga oras na ini. Igwa Kanalinsangan Festival Queen 2024 at Chanyan. Alas 9 na pagkaaga, po ining Buwa-Buwaan Festival Ritual Dance Exhibition. Ngunyan ini maghapon, 4 na klase nin dadalanon ang maantabayanan kan sa tuyang mga kababayan, urog na na Buenos. And at sa napagkabanggi, gigibuhon man ang Miss Gay Alinsangan 2024. Kung nagkaigwa ka na binibining alinsangan, at siya na pagkabanggi ko mampukan Miss Gay Alinsangan 2024 dyan inigigibuhon sa Nabwa Central Pilot School. So yun ining mga aktibidades karon daw Philip ngunya na petsa 2 kana bulan kana Mayo para po sa Buwa-Buwaan Festival. And sa aga, iyon na po ang pinakaaldaw kan Pintakasi Mayo 3 magkakaigwa po ni Nabwa Grand Auditorium sa Kuyan, Civic Center baga sa Nabwa National High School. And syempre, sa Petsa 4, Nabwa Grand, Segunda Dia. So yan ang kabilugan kan mga aktibidades ngunyan na bulan and connection kan na Buwa-Buwaan Festival. Pinagpunan ni amay na pagkaaga para dayabuton kan grabing lanit kan init kan sirang kan saldang. Tama sa nganing bandang kuyan o na matapos na ang mga aktibidades sa grabe talaga init kan sa tuya pong panahon sa mga oras na ini. Then karondang Philip sa iba pang informasyon igwabaganin kuyan inibagang send off ceremony pinagsagibuman duman ini sa syudad Pukan Legazpi. Ini pong send-off ceremony kan PNP contingents para po sa Magayon and Bicol Loco Festival 2024. Kadakol kan mga festival, kadakol kan mga dadalanon. Sa kuyan ini, Old Airport, Barangay Cruzada, Legazpi City, may imbitasyon ko ta si Ma'am Malu Kalubakid kan PRO5, kaya lang niya ko ma'am, wala to ang mga aktibidades. Kasi bago ini, dyan po sa Old Airport, sa syudad po kan Legazpi, ito mga pulis na mabantay para po sa Magayon Festival and ini pong Bicol Loco Festival. Pinanginawtad niya ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon ang sa tuya pong Regional Director. And dyan sa Banawan kan Buhi, nagpalawas naman kan mga aktibidades karandang Philip para man po sa kapiyastahan o kaya Pintakasi dyan po sa Banuan kan Buhi. And kadakol man kan mga aktibidades na mangyayari dyan sa Banuan kan Buhi, Kamsur, Aberdao. Ini pong mga aktibidades dyan
nainot na itong iba tapos na. May 17 hasta 21, first Mayor Open Softball Tournament, Igwakan Esports Tournament, Igwakan Civic Parade, may Buhi Inter Barangay Street Dancing Competition, Igwakan Nipong Opening kan Buhi Youth Sports Summit, Opening of Trade Fair, Mayor's Night, Igwakan Inter Barangay Laro ng Lahi, Boxing Tournament, Igwakan Groundbreaking kay Nipong Nakabuhi Residences, Igwakan Nipong Search for Miss Buhi sa May 22 yan, Igwakan Serbisyo Caravan kan Probinsya kan Camarines Sur, Igwakan Inter Elementary and Inter Secondary Quiz B Competition, Job Fair, Bodybuilding Challenge, Inipong Battle of the Band, Sports Fest, Igwakan Governors and Congressman's Night, and Mountain Bike Challenge. So yan ang sarong kuyan, sarong bulan man ng mga aktibidades. Diyan po sa Banuan kan Buhi in Connection kan Buhi Pintakasi 2024. Masunod kayan, Syudad kan Iriga. Pero dahil pa kita nakakaputa ng mga aktibidades sa Pintakasi kan Iriga sa nagdadangadang man na bulan kan Hunyo. And dyan sa Banuan kan Bato, Malangani, igawa man po ng Search for Miss Bato 2024. Kaya wala to ang mga kasaributan ngunit na bulan kan Mayo. So yan karon daw Philip, ang sa tuyang mga dagdag na informasyon, Glenda Viares reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon and connection ka na ginigibong Buwa-buwahan Festival. Kailangan maging buwa-buwa. Kundi nahiling ko baga sa Buwa-buwahan Festival dyan sa Banuan Kanabwa. Sasaro man siya ng tambuan. Nga ko disangay sa Banuan Kanabwa. Na po doon Buwa-buwahan Festival na mayo man ang mga kanyo ganagayo sa Banuan Kanabwa. Kadakol dyan mga kaumahan. Dyan sa diversion pati binabaha pa. Kung ano-ano na sa mga festival ang nagkakaharaman digdi po sa tuyang nasyon. Kung minsan sa rupaman ini sa nakakaparoro kan nasyon Pilipinas ini mga festival na ini pigpaparagarastusan. Hindi sabi nga ni orgulyo man kan sarong lugar. Di nga ni sa Irigan, Tinagba Festival baga. Kung kayo dinadara dyan sa Our Lady of Lourdes Grotto ang mga atang, ngunyan dyan na sa simbahan. Kumbaga, nababago ang panahon. Sabi ka na NCIP ka ito, sarong halangkaw na opisyal, nawawara na ngayon. Tradisyon kan Iriga sa Tinagba Festival. Kaya nga ni pinagbalik baga kan lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga na liwat gamiton mga karabaw o baka, kariton pag titinagba. Tanganing may balik su kultura. Kaya lang, so pinakatradisyon kan mga taga-Iriga na dyan dinadara sa Our Lady of Lourdes Grotto, itong mga atang kan mga paratanom sa syudad kan Iriga, nawara na po ito. Ito ang hinahanap kan mga nagdadayo digdi sa syudad kan Iriga. Kumbaga, ito ang tunay na tradisyon, kultura kan mga Irigenyo. Pag-abot ka na Tinagba Festival. Kaya kung minsan kadakol pagbabago pag minaabot na ang panahon. Saka ito so panahon iba man. Kunyan yaw na kita sa millennial period. Millennial time. Kaya nga ni minsan nagluluya na bagaan mga pagtubod kan mga millennial kaya itong mga sagugurang na style.
Tapos kung minsan nga ni, ang mga aki, garo na yung mga magurang na. Kayo nang pigsusurunod. Sabi nga ni kan magurang ko ka ito. Si father ko kan buhay pa. Ngayon unoy garo baliktad nan panahon ngunyan. Ang mga aki ngaya gusto nang maging Diyos Ama. Pangyayari niya ako pag-arog na kayan. Kaya baga, maski po baga sa values na sinasabi o ining GMRC sa eskwelahan, nagkukulang na po nin disiplina, respeto, ang mga kahobinisan ngunyan. Kabihira na kan mahiling mong nagbibisa. Ako, binsido ako dyan sa mga elementarya pa lang, tinutukdoan na kan magurang kung paano ang paggalang, pagrespeto sa mga gurang. Kundi ang trestidig dito, pag nagdadarakula na lugod, mga professional na, iba na ang nangyayari. Kung minsan, nagpapara, kunyang baga, itong garo nawawara na ang disiplina, pagrespeto sa lambang saro. Digdi po sa tuyang nasyon, saro yan sa, kaya nga ni din nag-aasensoan na Pilipinas. Sa nagkukulang po ni disiplina ang ibang mga kababayan niya to. Saro po yan sa dapat tutukan kan departamento kan edukasyon. Pero pigpaparatukduan man kaya lang pero minadepende na sa pag-uugali kan mga hobin ngunyan. Iba na baga talaga. Pero depende man giraray kung ano ang tinutukdo kan magurang iyo man nga sinusunod kan ibang mga hobines ngunyan. Kung pasaway man ka sa magurang, siyempre, ang maluwas kayan, baka mas labi pa kapadawoy kan sarong aki. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Field Report! Bueno, nasa linya si Karondang Bane. Karondang Bane, pasok. Salamat tabi karon si good morning sa imo, good morning sa gabos ng mga paraan sabay sa imong programa. Abi kay itong mga estudyante na medyo wakon sa pagklase. Kung maaari niya ko maklas na mga eskwela, pero nilang ngayon warang stress. Tapos medyo grabe ba kaninit kan panahon. Kaya magkapira sa tuyang mga mga eskwelahan, igdi po sa Bicol, igdi sa Pilipinas, ang nagpapasob kay itong distance learning tabi Karondang Philip. So, alagad, pag-arog kaya na regular ang klase, ang iba niya itong mga estudyante, itong mga propiloso pang estudyante, kaya baga nagrarason na, hata ngayon, pinuhurutan na akong magklase, pero minaman sa eskwela. So, ngunyan niya na kung minsan pag-arog ko na regular na lugod ang klase, pero sa klase, yan ang mga pilosopong mga estudyante sabi Karondang Philip. Ani ba man mga estudyante. Ani ba man sabi ka na mga magurang din ang para-eskwelahon ta na durunong ng marhay? Ayo, saka aram mo ang irony sa ng edukasyon. Nagparapalawin sila ng taon kan pagklase. Itong high school, dinugangan pa ninda ng 2 taon, which is the K-12 program sabi Karondang Philip. Ay, kulang na kaya nanonodan pag 4 na taon sana. Halagad, pag-araw kaya na mahanap na ng trabaho, ang hinahanap, college graduate man ang gayon. Bako itong sa halimbawa pag ngayon itong sabi kaya kan DepEd, makagraduar ka ngayon ng hasta sa high school, tapos itong makagraduar ka sa K-12, pwede ka na. Applicable ka na maghanap ng trabaho. Ang problema, college graduate nga ni, mayong nalalaugan, iyo pa graduado sana sa senior high school. Saka, kaya kung minsan, may mga programa and mga departamento sa edukasyon na kung minsan, kung kaya-kaya,
sa satutong mga estudyante, urok ng gayo, palalo niya sa pagklase, accountant pagklase, alagad, garo niya po mga estudyante. At para baba sa natin edukasyon doon. Itong pressure, kahit itong selection niya, itong 4 na taon sa high school, 4 na taon sa college, pero ang second edukasyon sa ito, talagang dahil ko matatawaran from the Philip. Nanganaan ka ng cellphone, ngunyan ng mga panahon? Ito ga, ang cellphone talaga sa Royce sa nakakatabangan sa cellphone. Kaya lang, halos kaya nakadepende na sa cellphone and gapos. Mag-ano ka, sa mga estudyante sa mga nag-aadal na sa pagitan sa cellphone. Kunwara ka din sa cellphone, dahil ka makakapag-adal. Tapos makapag-research ka, mag-google ka lang sa cellphone, okay na. Alagad kanta ito, talagang ma-effort ka na ma-research, mapasirin sa library, as in maghanap ka kan projects na yaon matudupayan mo sa mga libro, hali po dyan sa mga library, karon na Philip. So, Oo, ang masakit kayan kung yaon sa library, sige sa naman ang pakichat duman sa jowa. ay bahala man sila, pero halos kaya kadto may effort sa mga estudyante. Kung halimbawa may project na ipinapahaman ang mga paratukdo, ang mga estudyante kayan talagang grabe ang paghimua, lalong-lalo na sa mga paratukdo kayo. Mga striktohon, sabi, bakong araw kan sistema ngunyan na mabatikal lang ng eraser, nag-ano na si mga estudyante, nag-rereklamo na. Alagad kan kaidto, and patiga nga di kan mga paratukdo, pag-araw kayo na wala kang project, wala kang assignment, ay babala dun ka sa luwas. Tapos kung minsan nag-i-squat kang solo dyan sa classroom mo. O kaya ang mga estudyante kayo, takot. Saka kung mayo kan assignment, pagkaaga, lalo sa math, pagdayo mo na to, mitong multiplication, sigurado ang pulpog ka na kamot mo, ang palad mo, may stick na yan na kunyan, kawayan. Ba? Kaya kung minsan, mas maray managad na itong may bit na istrikto, ka-istriktuhan, sa lawag kan klase, mas ngayon sa pamilya, sa sistema mo yan kan mga pag-uugali kan mga aki, kung dai mo yan sasabayan kan, diit na litik sabi, karon daw Philip, hindi ako sana kan mga kaakian mo yan kung magiging pag-uugali ka yan. So kung minsan, pag-arog kaya na talagang naluluwag-luwagan man mga kaakian, iba man ang mga gibo. Kung minsan na istriktuhan mong marahay, baka ireklamo ka pa diyan sa DSWD. Sabi nga na kay itong iba, pagparagamit niya ka na cellphone ko, di nakatapos at sa kuyang aki, nabadusan niya kan cellphone. Saka, may karahayan ang cellphone, lalong-lalo na makikipag-communicate ka duman sa mga taong sa buhay, nayaon po sa mga harayong lugar, alaga, lahat kasubo ikan cellphone sabi, dadara na ninaraot na para hempro sa mga kaakian, lalo-lalo na kanin nagagamit na minsala. So, sa to yung pinakamayroon na informasyon tabi karon ng Philip, speaking of mga estudyante, lagpas 300 na mga estudyante naman sa probinsya kan Albay ang nakaresibinin nasa 25,000 pesos gikan sa CHED asin sa ako Bicol Party List. So, inisa ng mga arog kayo ni kahit waranin kung ano-anong mga financial assistance ang mga estudyante gikan sa mga ahensyas kan gobyerno. Pero naglalapigot ang mga estudyante na mag-eskwela. Pero sa ngunyan, wala to ang pinag-uupusir na mga tabang pinansyal gikan sa mga grupo, sa mga organisasyon, urong ng gayo sa CHED, para lang makapagklase ang mga estudyante. Pero ang iba, at nga may mga arog kayan, pasilon ng magklase, hinuhugakan patabi. So anyway, nasa 368 na mga estudyante, gikan sa Manlain-Lain, Banawaan, duman sa probinsya kan Albay, at nakareceive din tabang pinansyal gikan sa Commission on Higher Education o CHED Bicol, asin sa Bicol Party List sa pamamayo ni House Appropriation Chair Elizalde Co. Nakareceive ang mga beneficiaryo ni nasa 25,000 pesos lambang saro
na pinagsasabi na makakababang as in magtataong suporta sa indang edukasyon sa lindong kan programang Student Monetary Assistance for Recovery and Transition or SMART program. Ang SMART program karon ng Philip ang pinagbilog tani magtaon ng direktang tabang pinansyal sa mga estudyante na magagamit nila sa pagbabayad ng mga tuition fees at iba pang mga pangangaipuhanan sa sining pag-aaral. Ang objeto kang programang ini, iyon na masyerton na warang estudyante ang mawawalat or medyo sa kapagtiusan orog na sa panahon na ini kan krisis. So yan, nasa estudyante na lang kung maghilugak pa, sabi karon ng Philip, tapos sa mga magurang, tapos lang may mga financial assistance na, tapos itong financial assistance halos sa CHED, halos sa grupo kan 4Ps, as in sa iba pang mga organisasyon na nakakatabang sa pag-aaral kan mga estudyante, nasa estudyante pa man giraray, kung sinda maghihinugak, bahala sinda. So, sa iba pa niya itong informasyon, kan kasood pinagsagibuman ang Grand Maritime pati naman Marian Procession kan inang magayon duman sa probinsya kan Albay. So sigon sa informasyon naging historical para sa mga Albayano ang ginibo na first ever maritime procession as in Marian Procession kan inang magayon o ining Nuestra Señora de Salvacion sa probinsya kan Albay kan nakaaging May 1, 2024 kan kasudma. So may na pinagpunan ang aktibidad sa pagigan sa misa duman sa Barangay Huraw sa Barangay Huroan sa Banuang kan Tiwi. So bandang alas 5 ng pagkaaga pinagpunan ang pagbibiyahe o itong paglalayag ng mga deboto lunad ni nasa 12 bangka pati naman floating assets gikan sa Philippine Coast Guard. So lagpas ni mga oras tabi karon sa Philip ang pagbibiyahe kan mga iniyo sa kadagatan as in nasa 250 na mga deboto gikan sa nasa Bigan na Manuwaan hasta sa Sawangan Park ang pinagdumanan kan mga ini duman sa Legazpi City. So pinagdumanan man sa pagkahapon kan mga Katoliko ang ginibong pagselebrar kan Grand Marian Procession kung sa nasa 51 na mga images gikan sa manlain-lain ng mga parte kan nasyon ang puminyarada sabi karon ng Philip. So yan, kan kasood na iniyo Grand Marian o Grand Maritime pati naman Marian Procession kan inang magayon duman sa may parte kan probinsya kan Albay. Yan muna, ang sa to yung informasyon gikan sa location para sa Subanet. Field Report! Salamat Karondang Banil sa mga heras mong informasyon. Lagad bago po itang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. An manehemento kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga nagpapasalamat kan mga minasunod na sponsors sa gigibuhon na special coverage kan Palarong Bicol 2024. Naed Berinia 531-560, Zone 5 Fatima Salvacion, Iriga City. Queenie Toriano Hapa and Family, San Miguel, Iriga City. Michelle B. De Los Santos, Imos, Cavite. Mr. Romy Parco and Susan Ramirez, Pili, Camarines Sur. Miss Trina Chanel Vargas, San Juan, Magarao, Camarines Sur. Mr. Epifanio M. Bueno Jr., Caledonia Street, San Nicolas, Iriga City. Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Bato, Camarines Sur. Mrs. Natividad L. Tuyay, San Vicente Sur, Iriga City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha Martinez and Family, San Nicolas, Iriga City. Miss Andrea O. Martinez, San Nicolas, Iriga City. And Miss Christine O. Martinez, City of Dublin, Republic of Ireland. Sa Saindo Pugabos, Dios maban. Ano special coverage kan Palarong Bicol 2024 ang hatod sa Indo kan samuyang major sponsor Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director PRO5. Siringman, bot nyamang pasalamatan si Marieta A. Nacario, PPO4, Population Office, Iriga City, Zone 2, Santa Cruz, Iriga City. Retired Philippine Air Force Major Audi Jose de Villa, Zone 2, San Jose, Iriga City. Irene Balse de Villa, Vensons, Camarines Norte. Ang Palarong Bicol 2024, hatod ang mga minasunod na mga sponsors,
Gloria Pimentel, San Marcelino, Zambales, Donna May Gonzaga, San Miguel, Iriga City, Kuntod Boys, San Miguel, Iriga City. Buot niya mong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa gigibuhon niya mong live coverage kan Palarong Bicol 2024. Jujiel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, Mrs. Maria Nenita, Buelva, Padirayon, and Family, Zone 1, San Vicente Sur, Iriga City, Pit Stop Gas Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Artemio S. Cortez Jr., Santa Cruz, Iriga City, Divilla Store and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City, Lito B. Valle and LB Valle Copra and Coconut Buying, San Francisco, Iriga City, Mrs. Gloria De Villa, Santa Rosa, Laguna, Christopher Largo, number 278, Governor Crisine Street, San Francisco, Iriga City, Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Batoca, Camarines Sur, Mr. Jerry Navarez, Land Transportation Officer, Ligao City, Albay, Honorable Vincent Noel Nagrampa, Punong Barangay, San Vicente Sur, Iriga City, sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalos. Ang Palarong Bicol 2024 special coverage anhatod sa Indokan minasunod. Attorney Maharlika Ramon Waperina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Mr. Pashi Singh, Spokesperson, Indian Community. Backspace Enterprise for printing, computer sales, repair, maintenance, and CCTV and solar panel installation located at San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Health Code International Corporation, HCI CMD Power Trio, located at door number 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. CP number 0931-179-3971, with branch at Zone 6, San Antonio Poblacion, Diversion Road, Nabua, Camarines Sur, and second floor, Unit 1, SMR Building, Quezon Street, San Roque, Baaw, Camarines Sur. Armbell Funeral Chapels, owned by Mota Estadilla Funeral Group, with main office at Santa Cruz, Batu, Camarines Sur. Mr. Armando Popoy B. Estadilla, General Manager. Shakey's Iriga, care of Well Rasco, Branch Manager. All-in-One Convenience Store, Grocery and Payment Center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Noel Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Eagle June Rivina, Regional Vice Governor, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, Bicol Eagles Region. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Second floor, SLT Building, San Roque and Barangay San Francisco, Iriga City. And Seps Food House beside Gaysan Mall, San Roque, Iriga City, care of Jenaline Olea. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSD Building in front of Landback, Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, Mrs. Petronila Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City, for safe travel, protection, and guidance. And for the souls in purgatory, from Jesus and Mary Celebrado and family, San Isidro Fox of San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur, Pura Malate Rimpilyo, Doña Leonila Street, San Juan, Iriga City, Fe Tadoran de la Rama, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, Lisa Guevara Online Booking and Accounting, Taday family of San Nicolas, Iriga City, Mr. and Mrs. Abelardo Tiham and family, San Diego, California, USA, Police Major and Mrs. Margarito Manaog and family, Mr. Roberto and Barangay Kagawad Honorable Merly Cabanes and family, Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Hubert N. Salcedo and family, and me, Gina I. Muranya, Madonna del Parto Bachiller and family, San Juan, Nabua, Camarines Sur. For the souls of Raimonda and Serapion, prayers from Longasa family, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Puon kadto, sagkon ngunyan. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica. Barreta Asin Platica. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Tugang balik po kita digdi sa tuyang programa. Hoy, babasahon ko giraray ining manunungod po sa itinaw sa Sakuya kana Commission on Election digdi po sa syudad kan Iriga. Pagi kan Comelec officer na si Attorney Cinderella Pereras Lozano.
Oya po mga pinag-aako ninda na valid ID para sa voters registration o ining requirements. National ID, PELSIS ID card, postal ID card, person with disability ID card, student's ID card, library card na may pirma kan school authority, senior citizens ID card, land transportation office or driver's license student permit, National Bureau of Investigation clearance, dangan man ining Philippine passport, Social Security System, Government Service Insurance System, Unified Multipurpose ID card, Professional Regulatory Commission license card, Certificate of Confirmation, halos sa National Commission on Indigenous Peoples, duman po sa mga IPs. Barangay Identification Certification na may retrato, as in iba pang government issued valid IDs. Employer's ID, Employees ID Company, Community Tax Certificate, o sidula as in man PNP clearance, anday po aakuon bilang valid ID para sa pagpaparehistro. Paano magparehistro? Personal na magaduman sa Office of the Election Officer, satellite registration para mag-fill up kan registration application form series of 2022. As in magdarakan mga minasunod valid ID na akuon para sa voters registration, as in man photocopy kan valid ID. Pwede man na mag-download ka na registration application form o ining CEF 1 series of 2022 para makapag-fill up na bago magpasiring sa Office of the Election Officer, scan na QR code para makapag-download. Sarong kopya ka na CEF 1 series of 2022 na nakaprint sa long size bond paper ang dapat i-accomplish. O yaman po ang mga schedule ka na gigibuhon na satellite registration digdi po sa siyudad kan Iriga, sa Barangay Cristo Rey sa maabot na Mayo 3 o sa aga, Satellite Market Covered Court na Binyo, sa Antipolo May 7 Chapel del Rosario Banao Barangay Hall sa May 8. Tapos ining sa Pransya sa May 9 sa Barangay Hallman, sa La Anunciacion May 10 Barangay Hall, sa La Medalla May 14 Barangay Hall, sa La Purisima May 15 sa Barangay Health Center, sa La Trinidad May 16 sa Barangay Chapel, sa Niño Jesus May 17 sa Barangay Hall, sa Perpetual Help o duman sa Parina May 22 Barangay Hall Covered Court, sa Barangay Sagrada sa May 23, 2024 Barangay Hall Covered Court, sa Salvacion May 24 Covered Court, Salvacion Integrated School, San Agustin sa Mayo 29 sa Barangay Hall, San Andres May 31 sa Barangay Hall, San Antonio June 4 sa Covered Court ka na San Antonio National High School. Yan po ang nakatalaan ng mga petsa sa o na ikukondukta kan COMELEC digdi po sa siyudad kan Iriga sa indang satellite registration schedule. Ang pangapudan hali mismo sa COMELEC Iriga, di COMELEC Officer Attorney Senderila Pereiras Lozano an pamayo kan COMELEC digdi po sa siyudad kan Iriga. Pinagsugo naman Presidente Bongbong Marcos ang Regional Tripartite Wages
and o Tripartite Wages and Productivity Board na magsagibo kana pag-aadal sa minimum wage rate sa indang kanya-kanyang rehiyon. Sa iyang mensahe sa pagselebrar kan Labor Day sa Palasyo Malacañang, tinawan doon kan presidente na ang lakdang na iniyon kasimbagan sa namamatian na inflation. Tinawan mansinda ni Presidente Marcos nin 60 días bago ang anibersaryo kan pinakahuring adjustment ka na minimum wage. Napit pa man digdi nagtao man in direktiba ang presidente para sa National Wages and Productivity Commission na adalan ang sa indang mga patakaran tanganing siguraduhon ng mga board iyon makakapag mantinir kan regular asin inaasa na schedule kana pag-aadal ka na sweldo, pagluwas ka na desisyon asin epekto tanganing mabawasan ang kawaranin na kasiguraduhan asin mapakusog ang katarungan para sa gabos ng mga interesadong partido. Napudan man ini sa National Wages and Productivity Commission na repasuhon ang mga susundon tanganing masiguro na ang board iyon makakapag mantinir kan regular asin man predictable schedule kan wage review. Siyuwan sa effectivity kay ni tanganing mabawasan ang kawaranin kasiguraduhan, mapahusay ang pagiging patas para sa gabos na stakeholder. Apera digdi nag-apilaman ang presidente sa Kongreso na ipasarna ang mga isinusulong na ley na magsusulong sa mas dakul asin mga dekalidad na trabaho para sa mga Pilipino. Sabi kan mga nakaulay ko kasudma, ngaya Labor Day para sa nangyayari sa mga laborer, dahil nga digdipidi sa mga skill. Mga laborer ngaya arog kan construction worker, mga parakawit ninyog. Kaya nga ngayon na po na Labor Day. Pambira niya ako, ano taarog ka yan? Pag sinabing Labor Day, pinagsisilibrar yan, bako sa naman sa Nasyon Pilipinas, sa enterong kinaban. Para sa mga trabahador. Hindi kita kaya digdi sa tuyang nasyon, itulugod ng mga nagsasakit na entero kansendan trabaho na mga laborer, harababa ang sweldo. Yan po ang problema sa satuyang nasyon. Away kay skilled worker, pero ang mga skilled worker ngunyan, kunya naman, halangkaw naman ang sweldo, maski nganin mga karpentero ngunyan. Mga mason, dahil naman nag-aako nin 350 pesos ang kada aldaw. Ang welder, 500 naman, pataas. Basta mga skilled, kaya kumbaga, depende naman sa itataong sweldo kan pinagtatrabahuhan. Kung sadit man sa na kayang mga kumpanya, halangan man na sweldohan kanin halangkaw. Hindi ba nga ni, maray na nga ini, dawa di kitan sweldo, basta oral daw, may trabaho. Kisa man nalang kawon ng sweldo, tapos madali yung bagalin. Bawa sa mga construction, tapos naman, kung sadit man sa pinagibo. Kaya iba nagtsatsaga na sana, dawa babaan sweldo, basta continuous, diretsoan patrabaho. Kumbaga, dahi napupundo. Nasa nagpapatrabaho naman. Kung may konsensya, pwedeng rolang kawan man ng sweldo. Tangon pati, abang arte naman kan mga trabahador, kung hurababa ang sweldo, dahil yan mabilta na sa imo. Ultimo nga ni kayang para kuprangon yan, gusto banga na. Kaya ko garo iba na ang nangyayari digdi sa tuyang nasyon.
kabakas naan para kawit para kupra kan may sadiri. Kung naisipon an may sadiri nagpapalinig yan kan kanyugan nagbubuwis. Tapos gasino na sa naman po ang nakukuha kan para tanom ninyo itong mga may sadiring kanyugan. Kung niisipon kaya dahil man matataparan na ang kita ngaya kan mga may kanyugan makakatapar sa pagbuhay pagpaeskwela kan sendang pamilya kung dakulan aki. Diyan pati sa mga bukid kung minsan ang mga parauma ang mga para kawit na yan para kukopra. Kaya bang ihilig magibonin aki mayo man ba ibang alingan. Sabi ka ba aling-aling sa nangyayari. Ang alingan pala magibonin aki pambira. Pakakaabaho trabaho ay makonsuelo man sa mga bukid kung minsan. Kaya nga bagan mga IPs ano ba pero di Luis Venus nagpaparadakol ang nakita pakakatrabaho another trabaho. Siyempre mayong ibang alingan magbanggi mag-aldaw trabaho. Dan problema pag abot kan panahon arog nangon niya ng mga panahon kung kadakol kang aki ay masasakitan ka sa pagpaeskwela. Mayo ka man ibang dudulukan gobyerno. Kung minsan kaya kadakol ba kan mga pigpapaeskwela kan sa tuyang gobyerno sa pagikan Pantawid Pamilya Pilipino Program. So, iba man ka mga desidido mag-ibonin aki may purpose man ngayon. Ano nga yan, purpose na yan dahil magtaunin na ayuda sa satuya. Dawang yan kita magparagibonin aki. Kaya ito, mayo man po ang mga programang arog kayo niyan, gobyerno, na pagpara duhulan in ayuda sa tuyang mga kababayan na mga nagtitiyos. Kaya ito, naghihingo tangon yan, puro na sana ayuda hali sa gobyerno. Pag mayong harong, ibubugtak ka duman sa listahanan, ipapalista ka, tatawang ka nin harong. Tapos kung mayo ka nin trabaho, nagaano ang tupad. Puro na sa nabaga ayudan, ginigibo po kan sa tuyang gobyerno, kundi maray ko manining tupad na inita, may mga nagiginibuhan. Pero manining purpose kung minsan para ma-community service ang sarong magurang rabo pa. Bigpa para tukduan po na magin hugakon ang mga Pilipino sa mga programang ini, mga dole-outs na sabi. Mayo man na kumbaga mayo man mahabo sa mga arog kaya kundi tinutokdoan na magin hugakon ang mga Pilipino. Amak mo libre pagpaeskwela. Tapos kung minsan ang nagagastos kan pundo hali sa purpiso pamilya na. So ama sa kaina ako umanduman sa pag-adal na. Nagpaparaasan na sana kaya so magurang man sige na sana na turutungit inom-inom ani ba nga ni pabulang-bulang pa may maabot na naman yang pundo hali sa purpis santisimang buhay tapo inidigdi sa nasyon Pilipinas pag-arog ka ng sistema kan buhay kan mga Pilipino. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Kumbaga daing asinso kung pagpaparaasahan na sanaan na mga programa kan gobyernong libre. Sain man hali ang kwartang yan di sa mga buwis kan mga namamanwaan. So mga negosyante nagbubuwis yan na pagkador darakula. So mga politiko, so mga empleyado kan gobyerno. Igagad bagaan salen. Nanganing magbuwis ka nin tama kundan iba mga saltuman.
May mga kalukuhan na pinagigibo. Basta madeklara na kansalin, sabi ka ito ni Dipuntong Miriam Defensor Santiago, si Senadora. Ano naman kayo mahabol ng gobyerno, ng BIR, samantalang pag sasubmit kayo ng salin, i-withdraw na ninyo yung mga pera nyo. O di siyempre, walang matitira sa bangko, wala kayong pera. Iba dyan, may ginagamit pa pong dami. Ibang pangaran, kaya nakakarulusot sa Bureau of Internal Revenue. Iniday nilalapag kan sa tuyang gobyerno ang ibang mga politiko na day nagbabayad nin tultol nin buwis sa satuyang nasyon. Pero marayamano na yan. May mga ginigibo pang kalukuhan. Pero pag mga simple sa ng empleyado, pigpaparainitan baga ang Statement of Asset and Liabilities Net Worth. Kinakaraltas tulos, pero pag sinda, so, ibang mga harlangkaw na opisyal po kan gobyerno, dahil nagbabarayad din tultul ka na salin. Pirming naiipit so mga simpleng empleyado. Kan sa tuyang gobyerno, sinda tulos an binabakbakan nin buwis. Sabi nga ni kan iba, ini mga paratukdo. Sa pampublikong eskwelahan, digdi po sa satuyang nasyon, mataas man ko ta ngaya, minsan ang sweldo, pero pag tinabtab na ngaya, so withholding tax, tapos, grabe yan, binabayadan mo yung buwis sa gobyerno. Makahirak po, baga kan mga simpleng empleyado, digdi sa satuyang nasyon. Alagad sa mga congressman, senador, abot sa presidente, abang raray kan buhay. Kaya ini po ang isipon kan mga Pilipino. Pilipino paloko-loko, ang sistema kan sa tuyang gobyerno. Hoy, gawa na po kitang 8 minutos, makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Mambalan kay Manoy Felix Castillo dyan po sa Babatngan, San Isidro, digdi po siyudad kan Iriga. Kumusta kay Manoy Into, kay Bangor, digdi sa San Nicolas. And siyempre kay punong barangay Uboy Losenya. Mana na makaturo triste o makaturo triste dahilan subot sa pagdidiskusyon sa relihiyon nagadan kan sarong lalaki an sa iyang kainuman duman sa Barangay Biao, Joaquin, Kalinan District, Davao City. Ay pambira. Ene po ang magayon na barata ang Department of Labor and Employment or Dole Bicol, igwanin mga job opening. Balik 4,716 na trabaho.
nagahalat sa mga taga Camarines Sur, Ciudad Canaga. Kaibahan naman na mga local employers sa 37 sa mga local employers, as in 5 sa overseas. Tapos pinaghagad man ngunyan kan LGU duman San Fernando Antabang kan National Irrigation Administration Regional Office na magkaigwanin patubig o irigasyon sa mga umahan. Nindang naapektaran kan sobrang init kan panahon na kunsain apektado ang mga parauma na nasa 300 sagkod 400 dahilan sa nag-aasa sa naman ini sa uran. Maray pa po duman sa nasyon ka na Brazil nagbabaha. Gadan ang nasa 8 katao, mantang nasa 21 man ang nawawara huli sa padagos na pagbulos ka na makusog na uran sa Rio Grande del Sul ka na Brazil. Sigun sa mga autoridad, iguana ni na 1,400 na mga residentes ang nawaranin harong huli sa nasambitan ng pangyayari. Nantang naapektaran man kan nasambitan ng bagyo ang nasa 104 na munisipalidad. Sa Banwaan po ka na pili, iguana pala nagkapirang empleyado ang inatake. Binawian in buhay dahil sa sobrang init. Kundi ako napapasala tulong empleyado. Ang apektado sa Banwaan ka na pili digdi po sa probinsya ka na Camarines Sur. Duman po sa siyudad ka na Naga, naka-heightened alert status paman giraray ang Naga City Police Office katabang ang iba pang security clusters para sa isa sa gibong installation and canonical position of the 35th Bishop as in ikalimang Arsobispo kan Cáceres ngunya na Aldao. Kasud man nagkaigwanan in Grand Motorcade sa mga pangenot na tinampukan siyudad kan Naga na maigpit man na pigbantayan kana pinagsarong persa kan PNP Naga, PNP Camarines Norte, asin man PNP Albay. Kung sain, nag-abot si Arsobispo o Archbishop Designate Most Reverend Rex Andrio Alarcon sa Basilica Minore, asin man National Shrine of Our Lady of Piña Francia. Kung sain, nagtao ininin na pagpupugay asin paggalang sa patron kan mga Bicolano. Ang nasambit ng Grand Motorcade na masasabi na symbolic journey of entrustment para sa imahe ni Our Lady of Piña Francia, asin man pinagsasabing dakulang kaganapan sa siyudad. Nagpuon ang nasambit ng motorcade sa Banwaan kan Dait sa probinsya kan Camarines Norte, pasiring sa simbahan kan St. Dominic of Guzman sa Banwaan kan Gainsa, pasiring man sa kasentruhan kan siyudad. Abit pa man digdi rinibong mga tao na matyagang naghalat tanganing mahiling ang bagong Arsobispo kan Cáceres. Dawa nga ni sa tao kan namamatean na matinding init kan panahon tanganing ipahilingan sa indang suporta sa bagong Arsobispo. Sa naging mensahe man ni Archbishop Alarcon, nangako ini na mas lalo pang papupusugon ang sa iyang pagtubod, asin itatao ang
100% na commitment para sa pagsiservice sa mga tao sa enterong Cáceres sa paagikan humilde asin debosyon. Mientras na malugod man na pinagsabat kan mga opisyales kan lokal na gobyerno kan Naga asin man Camarines Sur asin iba pang mga religious group halos sa pagtaraid na probinsya asin mga lugar ang bagong arsobispo kan Cáceres sa paagi kan sarong civic reception. Nag-abot man kasudma asin nakisaro ang mga obispo halos sa maniba-ibang parte kan sa tuyang nasyon. Bahan man si Archbishop Charles John Brown ang Apostolic Nuncio to the Philippines na nag-abot man kasudma sa Bicol International Airport para sa isa sa gibong installation and canonical procession kan Archbishop Designate Most Reverend Rex Andrew Alarcon ngunya na aldaw. Mapuon man subot ang nasambit ng aktibidad o nagpuuna ang nasambit ng aktibidad duman sa Metropolitan Cathedral sa siyudad kan Naga. Mientras na pinagaasan man ang pagdagsa kan dakul na tao tanganing dalanon ang gigibuon na seremonya para sa pinakahoben na naging arsobispo sa kasaysayan o historican Archdiocese of Cáceres. Kung kaya mas magiging mahigpit pa ang pagbabantay kan mga autoridad tanganing maiwasan ang anuman na insidente. Kaya nantes po kita magpadagos kan sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga pagirumdom. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy nang guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Ermac from Manila, Quezon City. Before,
Ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala akong effective. Nasusubukan ko ng yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon. So nakita ko sa internet yung Yiling. Nagpapasalamat ako sa Yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yiling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yiling. Sarap na ng tulog ko. Kaya maintain ko na ang Yiling. Yiling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo ayaw mo na maulit yung mahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas, above-normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal lang ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon.
At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod din sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney, tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure, at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care! You care? We care. Kidney Care. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa lumipas siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag?
kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Mamundong Bareta tan nagluwas sa social weather station ngunyan. Naglangkaw sa 14.2% ang bilang kan mga pamilyang Pilipino na nakakamati nin gutom sa nasyon. Basado sa latest survey na naipaluwas ka na SWS station na pinaggibo ka na ngunyan na o kan nagtalikod na Marso 2024 ang nasambit ng porsyento iyon halangkaw sa 10.7% annual hunger rate kan 2023 sa mga pamilyang gutom asin mayong makakan. Sigon sa SWS sa 14.2% iyon kabilugan na 12.2% kan pamilyang Pilipino ang nakakamati nin moderate hunger. Na may nagkapirang beses na o sa nag-aging tulong bulan 2% man ana severe hunger o pirming nakakamati nin gutom. Bali na dyan sa mga hugakon. Di ba nga ni nagdadait naman talaga lalong-lalo na ngunya na usan mga pistahan ay pagrabinin ka kan sa kaining mga karnita baka atakihon ka mo, atakihon sa puso sa sobrang init po kan panahon.
Pero ang pinaka number 1 na nakakapa-high blood sa tao pag mayong laog ang bulsa. Yung mga nadadangog ko sa luwas ay mas matindi nga magpa-high blood kung mayo kang kwarta. Ano daw yan? Taarog ka yan. Pero dahil mo nakakapa-high blood kung mayo kang kwarta. Ang nakakapa-high blood kung dahil ka na maghiro. Magpara hinugak ka na sana, sabi ni Jamis. Nagtitiis nga ito. Itong mga ugakan. Pero nga kung ang nebisil, maghingo ay maayo nga imposible. Kumusta sa UNEP High School Batch 87? Ki Pading Bon Midyado dyan po sa San Francisco Elementary School. Mermi pa rin siyang nakaantabay sa Satuya. Kumusta man ki Mayor Rela Coste dyan sa Banuan ka na buhi na perming dakulan na bisita, magsarong, magsa opisina. Nadigdi po sa Rinconada area mayong ibang alkalde na naobserbaran ko na talagang pirming dakulan bisita. Mag sa harong man yan, mag sa opisina. Talagang dinodo mo gining si Mayor Lacoste kan Banuanen buhi. Kumpara man sa ibang mga alkalde digdi sa Rinconada area. Diyan sa Banuan kan ba o si Mayor Jeff Bisenyo ay pagparapahalaton kasi na dyan sa luwas kan opisina. Tapos kung naluwas pa sa Baydulag, si Mayor Migayman sa Banuan kan Bula, makonselo man pag tinoyo mo duman sa yung residensya. Ay di nga ako nagdadangog sa radyo. Kung panahon nga nin eleksyon magdigdig ka mo ng mga taga-radyo, pambira niya ako. Pang-eleksyon sa nga ha? Ay makonsuelo minsan na ibang mga alkalde po digdi sa Rinconada area. Diyan kaya Banuan kan na ba kay Mayor Simbulan sa Romanya na mahilig magparapahalat. Pero pigpaparasilag-silag sa namuna kung isayan bisita, medyo borobistado ay makakalaog katulos. Kung minsan abang pagalman magdulok sa mga alkalde kung minsan. Sa Banuan ka na bato, duwa ng alkalde ang dudulokon nindo niya na mga panahon. Pero kung gusto nindong sarong alkalde sana, dyan ka mo ki Mayor Junjun Sorilla. Pag duwang alkalde, dumana ka mo ki Vice Mayor Vic Ramos. Bato, kaito talagang dati naman may diringkilan sa opisina kan Vice Mayor. Saka Mayor, pinuunan inikan panahon ni Vice Mayor Buning Bilyones, dahil nagkakairintindihan saka si Mayor Iti Bernaldez. Ngunyan na, ibalik na naman sa mga dahil pagkakairintindihan sa Banuan po kan bato. Una magtukaw si Mayor Junjun Sorilla, tapos naging Vice Mayor si Vic Ramos. Talagang kumbaga naribong na naman ang balanak sa Banuan kan bato. Hasta nasuspende si Mayor Junjun Sorilla. Nakabalik na naman ngunyan. Ang problema dyan, laugaw ang mga empleyado kan Banuanen bato. Siyempre kan maging acting mayor si Vic Ramos, may mga ipinagbugtak naman siya sa posisyon ng mga empleyado na kumbaga die hard man sa iya. Kaya apektado so dalagan ka na LGU ba to? Ngunyan, siyempre
aniisipon man kainin ni Junjun Sorillo ta nakabalik na siya. Paano niya maibabalik ang tiwala kan ibang mga empleyado kan banwaan ni na Bato na nagbalyo na kan panahon ni na yun acting mayor si Vic Ramos. Kaya medyo kumbaga magagabatan man digdi si Junjun Sorillo sa pagpadalagan kan LGU Bato. Ini po ang nagiging ulang sa pag-asenso kan sarong banwaan kung ang sarong alkalde pigpa para suspende man ang sanggo na ang panlalawigan digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. May mga nakaulay nga na ako ng mga taga-banwaan ka na Bato na nagtitinda ng tilapia digdi sa siyudad kan Iriga. Ano ba ngayang libong sa Bato? Di mo na ngayon maintindihan. Binuto man nga na mga si Mayor Junjun Sorillo, hindi pinaginitan ngaya. Kami man ngayang mga taga-Bato apektado. Ay pambihira. Kaya nagluluya-luya ng pansit Bato. Kan ni ba, ano kaya ngayon, pansit ba to? Gano'n nga may kahaputan. Kung totoong pansit, pansit sa bato. Pero dyan sa Banwan po kan na bato, nagpasikat man talaga. Ini yung mga pansit. Kundi ang ibang mga pansit factory dyan, pagsasadirin mga politiko. Pinagsusulungon yan kan Department of Education o pinagtutulod ki Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapotob kan mas halipot na school year sa masunod na taon. Ang aning maparikas pa ang pagbabalik kan na old school calendar sa nasyon o ining June-March school calendar. Sigon ki DepEd Assistant Secretary Francis Cesar Bringas, nagsumiter na sindani na surat sa Office of the President na nagtutulod na bawasan in 2 bulan ang school year 2024-2025 tanganing matapos ini sa Marso 2025. Maibalik ang dating school break na Abril asin man Mayo. In response to the recent clamor for a more immediate reversion to the April-May school break, the department has already submitted a letter to the Office of the President presenting other options including a more aggressive alternative of ending school year 2024-2025 and March 2025, pahayag pa ni Bringas sa iyang pag-atindir sa pagdangog kan Senate Committee on Basic Education na pinamamayuhan ni Senador Sherwin Gatchalian. Pinaliwanag man ni Bringas na nasambit ng agresibong aksyon iyon na pwedeng magresulta sa pwedeng implikasyon sa mga estudyante sin mga paratuklo. Sigun sa iya ang mga aki iyon pwedeng magkaigwan in schoolwork maging aldaw nin Sabado dahilan man sa mababawasan na bilang kan aldaw kan in-person classes. Mientras na apektado man ang school break kan mga paratuklo, kaibahan naman ang sendang vacation fee. Definitely the aggressive approach that would end this coming school year by March 2025 would have several implications. We are looking at 165 days, poll in person if we do it aggressively, dagdag pang pahayag ni Bringas. That will have an implication on the school break for teachers because we all know that teachers to proportional vacation fee that is 2 months after its school year and the PBP is computed based on the number of school days in a given school year, so there has to be a compromise there, dagdag pa niya. Anot naman na sinabi kan DepEd na kaipuhan dikit-dikit naman ang pagbabalik ang old academic calendar
nilanta makukompromiso anal daw ka na pahingalo kan mga estudyante asin man mga paratukdo. May sinusunod man na o ang DepEd na 2-year timeline para sa dikit-dikit na paglilipat kan June-March calendar na mayong mangyayari na drastic cut sa bakasyon kan mga estudyante sin mga paratukdo. Apera digdi dahilan man sa mga panangapudan madalion ang school calendar ship iyon na ipresentar man ang DepEd ang nagkapirang alternatibong timeline sa presidente asin kabilang na mga o ang digdi ang mga halipot na school year 2024 asin 2025. Pinaglinaw man ni Bringas na bakong sakop sa nasambit ng pinagtutulod ang mga pribadong eskwelahan digdi po sa satuyang nasyon. Sa bagay, kaipuhan talagang maibalik po ang bakasyon sa dating kalendaryo sa DepEd. Pati nga ang mga paratukdo nariribong naman kung kan magkaigwanin na pandemic hasta sa mga panahon na ini na nagkakaigwanan naman po na kaulangan sa pagtukdo asin pagpaadal kan mga kaakian dahilan sa sobrang init ka na panahon. Nga na di bang mga principal nagsasadiri naman in kapritso. Kumbaga dahil man nagsusunod sa memorandum aniba. Dahil ang pag-abot sa bagay na yan sinda nagpe-face to face hapdi sana pero kung may mangyari po sa mga estudyante nakulaan si simbagon kan mga paratukdo. Maray kung masimbagan maninda. Kung magkahelang yan, ma-heat stroke, ang iba pong mga estudyante. Kangon yan pati, ang ibang mga estudyante, maluyan ang resistensya, tapos sige sanan kurulong sa harong, sige sanan si cellphone. Kumbaga, kulang na nin ehersisyo. Tapos, ang iba, harabo na magkarakanin gulay. Ninsira, gusto pirmi karne. Abang luluho na po ka na ibang mga hobbiness ko niyan. Ano ba, sige sanan order, kan mga instant na pagkakan, nga, dumang kita sa ano yan, food panda. Maray, so mga oroigwahon, paano man sa mga mayo, cannot afford na magpara-order. Sabi nga ni kan, out of order. Mayong laugan bulsa. Maray nang gayud ta nagkakaan sa tulong beses sarong aldaw. Kung iisipon po niya to, obserbaran niya to, dyan sa mga kabukidan, minsan ang mga kaakian dyan makahirak man. Ano yung mga sa remote na barangay? Talagang an iba dyan. An balon, kung minsan nga ni, maluto sana. Mayong mga panira, pero nagmamaigot na mag-eskwela. Sa gustong mapatapos kan mga magurang. Kung diyan iba man ang mga magurang, dahil ka nga mo na ngayon mag-eskwela, mag-aling kan aki. Na kami nga matrabaho. Kaya nga ni po baga pigpaparatabangan kan sa tuyang gobyerno na mapaadal ang mga kaakian. Kung ano-ano na sanang mga ayudan itinatao. Kundi saro sa factors naging ulang tanganing maghinugak ang mga kaakian ngunya na mag-adal, ang mga hobbiness. Yun na nga niyan, mga gadgets. Takan panahon, kulang ang gadgets, pero dakol man nakakatapos, kulang pa ang gastos. Ngunyan, grabe na, maluho na po kaya. Ang ibang mga millennial ngunya na mga panahon. Saro yan sa kausa kaya kung minsan, iba, dahil nakakatarapos ta, gusto magparasunod ng sa indang luho sa buhay.
Kahit ito nga ni, nakakapag-adal sa mga kaakian, maski mayong pamasahe, nagbabaklay. Nagtsatsaga na magpasiring sa eskwelahan, maski mayong balon. Makatapos lang sa pag-eskwela, pero ngunyan, nagmumuto-muto na ang mga kaakian kung mayong balon pasiring sa eskwelahan. Balo na kwarta, pero kan balo na pagkakan. Kaya minsan kung ikukumbara baga niya to, halos mayo man pagkakaiba. Ang pag-adal kan panahon sa ngunyan. Although sabiyon tanan na an dikit lang na pagkakaiba ta mga high-tech na. Pero an pag-adal iyo dati pa man giraray. Kaya na, antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira liwat na mga hanap buhay. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulier, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, lapis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ang Palarong Bicol 2024, hatod ang mga minasunod na mga sponsors: Gloria Pimentel, San Marcelino Zambales, Donna May Gonzaga, San Miguel, Iriga City, Kuntod Boys, San Miguel, Iriga City. Ang special coverage kan Palarong Bicol 2024 ang hatod sa Indo kan samuyang major sponsor:
Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director, PRO5. Siringman, bot nyamong pasalamatan, si Marieta A. Nacario, PPO4, Population Office, Irigas City, Zone 2, Santa Cruz, Irigas City. Retired Philippine Air Force, Major Audi Jose de Villa, Zone 2, San Jose, Irigas City. Irene Balse de Villa, Vensons, Camarines Norte. Bot nyamong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa gigibon nyamong live coverage kan Palarong Bicol 2024. Jujiel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, Mrs. Maria Nenita Buelva, Padirayon and Family, Zone 1, San Vicente Sur, Irigas City. Pit Stop Gas Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Artemio S. Cortez Jr., Santa Cruz, Irigas City. The Villa Store and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Lito B. Valle and LB Valle Copra and Coconut Buying, San Francisco, Irigas City. Mrs. Gloria de Villa, Santa Rosa, Laguna. Christopher Largo, number 278, Governor Crisine Street, San Francisco, Irigas City. Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Batoca, Camarines Sur. Mr. Jerry Navarez, Land Transportation Officer, Ligao City, Albay. Honorable Vincent Noel Nagrampa, Punong Barangay, San Vicente Sur, Irigas City. Sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalo. An manhemento kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga. Nagpapasalamat kan mga minasunod na sponsors sa gigibuhon na special coverage kan Palarong Bicol 2024. Naed Berinia 531-560, Zone 5, Fatima Salvacion, Irigas City. Queenie Toriano Hapa and Family, San Miguel, Irigas City. Michelle B. De Los Santos, Imos, Cavite. Mr. Romy Parco and Susan Ramirez, Pili, Camarines Sur. Miss Trina Chanel Vargas, San Juan, Magarao, Camarines Sur. Mr. Epifanio M. Bueno Jr., Caledonia Street, San Nicolas, Irigas City. Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Bato, Camarines Sur. Mrs. Natividad L. Tuyay, San Vicente Sur, Irigas City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha Martinez and Family, San Nicolas, Irigas City. Miss Andrea O. Martinez, San Nicolas, Irigas City. And Miss Christine O. Martinez, City of Dublin, Republic of Ireland. Sa Saindo Pugabos, Dios Mabalo. Ang Palarong Bicol 2024 special coverage anhatod sa Indokan minasunod. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Irigas City. Mr. Pashi Singh, spokesperson, Indian Community. Backspace Enterprise for printing, computer sales, repair, maintenance, and CCTV and solar panel installation located at San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngo and Sons Trading, San Roque, Irigas City. Health Code International Corporation, HCI CMD Power Trio, located at door number 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Irigas City. CP number 0931-179-3971, with branch at Zone 6, San Antonio Poblacion, Diversion Road, Nabua, Camarines Sur, and second floor, Unit 1, SMR Building, Quezon Street, San Roque, Baaw, Camarines Sur. Armbell Funeral Chapels, owned by Mota Estadilla Funeral Group, with main office at Santa Cruz, Batu, Camarines Sur. Mr. Armando Popoy B. Estadilla, General Manager. Shakey's Iriga, care of Well Rasco, Branch Manager. All-in-One Convenience Store, Grocery and Payment Center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Irigas City. Mr. and Mrs. Noel Oliva and Family, San Francisco, Irigas City. Eagle June Rivina, Regional Vice Governor, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, Bicol Eagles Region. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Second floor, SLT Building, San Roque and Barangay San Francisco, Irigas City. And Seps Food House beside Gaysan Mall, San Roque, Irigas City, care of Jenaline Olea. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon.
Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Ang bihira. Hoy, kumusta man dyan sa Banuan Canbaaw, kaya punong barangay Nini Ablan. Imanay Munchi Maglapid. Asin man kay Ana Proel, dyan po sa Salvacion. Bueno, inaabot na naman po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Kaiba niya to sa pagpaabot ni na informasyon si Vanessa Tataro, asin man si Glinda Biares. Ana to sister. Kaiba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Don Cabrillas. Duman sa transmitter si Jimmy Guanzon. Ang samuyan Chief PSG. Sa pangaran po ka na bilog na persa kan RPN Radyo Ronda DZKI. Ako po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa inyong naisawang pagantabay.